Кӗр енне юр ҫулсене самай тултарса лартнӑ. Унсӑр пуҫне чылайӑшӗ машина кустӑрмисене ҫуллахипе улӑштарма ӗлкӗрнӗ. Пӑрлӑ ҫул ҫинче чарӑнсан вӗсем вырӑнтан та тапранаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫул юпленнӗ е светофорсен тӗлӗнче ҫине-ҫинех пӑкӑсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫӳлелле хӑпараймаҫҫӗ машинӑсем, хӑш-пӗр водителӗсем ҫуллахи шинӑсем лартнӑ ураписем ҫине хӑпараймаҫҫӗ, вот ҫавсем кӑтартать. Иртен-ҫӳрен те, транспортра пыракан пассажирсен те транспорта тухса чышма тивет. Ҫынсем ҫак пулӑмсене хастаррӑн социаллӑ сетьсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫе темиҫе сехет кая юлса ҫитнине пӗлтереҫҫӗ. Ытти чух эпӗ хам ӗҫе 25 минутра ҫитетӗп. Паян акӑ 2 сехет иртнӗ, эп Шупашкара ҫитеймен те. Тӗрӗссипе ҫапла маршруткӑран тухса ҫурӑлна утатӑп. Пӑкӑсем хула урамӗсенче ҫеҫ мар. Шупашкар аэропортӗнчен Мускава вӗҫекен ирхи самолет ҫула тухнӑ. Ун хыҫҫӑн вара вӗҫев транспорчӗсене йышӑнма пӑрахнӑ. Шупашкар автовокзалӗ 170-е яхӑн рейса ҫула кӑларман. Хусана, Чулхулана, Чӗмпӗре, Саранска тата республикӑри ялсене каякансем кирлӗ ҫӗре ҫитеймен. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем паян республикӑра ҫӗре яхӑн авари шута илнӗ. Телее, пурнӑҫран уйрӑлнисем ҫук. Яланхиллех кун пек лару-тӑрура чи малтанах ҫул-йӗр службисене ятлама хӑтланаҫҫӗ. Чӑн та, ҫул-йӗре тасатакансем контрактпа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйсен ӗҫне вӗҫлемелле. Малалла вӗсем транспорта ҫуллахи ӗҫсене пурнӑҫлама хатӗрлеҫҫӗ. Апла пулин те хула администрацийӗ ирхине пӗлтернӗ тӑрӑх, 150 техника тата 1500 ҫын ҫул ҫине тухнӑ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара ҫак хисеп тата та ӳсрӗ. Хӑшӗ-пӗри кун пек лару-тӑрӑва та шӳте ҫавӑрать. Ҫак видеоӳкерчӗке интернет уҫлӑхне ҫул ҫинче пыракан водительсем кӑларнӑ. Хӗл Мучи парнесем памасть, вӗсен вӑхӑчӗ иртнӗ. Ҫапах та юр ҫунӑ ятпа пурне те саламлать. Чӑн та, нумаях хуҫаланмӗ вӑл. Синоптиксем юр ыран ир енне ҫума чарӑнмалла теҫҫӗ. Эрнекун кӑнтӑрла вара типӗ пулӗ, хӗвел те пӑхӗ. Анчах ҫак юр самантрах ҫухалмӗ. Кӑнтӑрла тӗлне термометрсем нольран ҫӳлерех кӑтартӗҫ пулин те юр ҫитес тунтикун тӗлне ҫеҫ шыв пулса юхса кайӗ. Ҫитес кунсенче вара ҫӗрле ҫанталӑк сивӗ-ха, ҫавӑнпа та ҫуллахи резинӑпа ҫӳрекенсем ҫула тухма ан васкӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.